ang boses ng Pangulo. Radyo Publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Radyo Pilipinas. Ito ang Presidential Broadcast Service. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ng bagong Pilipinas para sa bagong Pilipino. Naghahatid ng mahahalagang balita at impormasyon. Nag-uugnay ng pamahalaan sa sambayanan. Tulay sa himpapawid ng serbisyo publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ang boses ng Pangulo. Sa Borongan, 657. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Yes, maupay nga afternoon, mga kasangkayan. Welcome ha Taramdan Ballroom ng Bayan and More. Pan-Wednesday na kita nga edisyon, Miyerkules nga adlaw, June 24, 2026. Ini hi Ate Daisy Laloso Belizar, ito niyo makakaupod, kapartner, ngadto hiton kaalas 6 yana nga kulop. So, kumusta kita ngatanan? Kumusta iton aton nagin saka maghapon yana nga Miyerkules nga adlaw? Katot nga, no, hiton semana, ibig sabihin, kiling na kita ngada hiton weekend. Makakapahuway dadaman. Para hiton tiarabot nga weekend, bagat madali na la, no? Basta mga busy kita pirmi, damo iton mga ginbubuhat, diri kita nasabot ano hiton oras, hiton adlaw. Nasabot gad, pero iton ba nga madali, ano, pag-abat naton. Sige, didi la ha DYES, Radyo Pilipinas, Borongan. Aton, syempre, ginpapangumusta iton aton permanente ka partner ha sugad hini nga oras. Uy, kuno ate, bakit ngayon lang? O, may-ada kita mga importante daman nga mga lakat, ano? Diri kasi pwede mahimo kon mag-work daman kita ba, no? Mga danay naman kailangan nga lumiban, no? Didi daman iton amon work para may-ada matagad. Pero anyway, iyon, magandang afternoon. I hope giupay adton iyo kanan saka maghapon. Ngan ano man kuno, ate, uuranon ba kuno kita? Oh. Inabat kamo hin uran? Ngan ano daw la iton masunod nga mga oras, uuranon ba kita? May-ada ba bagyo? Kilawan ta la anay, ano? Kabutang hiton aton panahon, nasiring iton PAGASA. Iton ira pinaka-latest unta, ano, ha pagtagapanahon. Okay. Yaada pa ngay-an iton hi Francisco, pero ipahirayo na gad talaga hiya ha aton, ano? Typhoon Bagyo Francisco, international name Mekkhala. Ginmomonitor adi pa hiya hiton gawas hiton Philippine Area of Responsibility. Pero tipakadto na hiya Taiwan kaya. Hala, eksakto nga lokasyon. Sumala hiton Tropical Cyclone Bulletin number 16 na hiton DOST PAGASA, no? Padayon kuno nga nahinay ini hi Bagyo Francisco samtang tipanagios norte nga direksyon. So, norte tipaigbaw na la. Okay, waray na westward, no? Tipanorte, dida hiton kadagatan nga sakop hiton southern Taiwan na ngani. Lokasyon, han yana nga alas 4 hini nga bagyo, nahatag ba ini hin mga pag-uran didto dapit ha Luzon nga area, didto ha Itbayat, ano? Kasi 320 kilometers east, northeast hiton Itbayat, Batanes. Hira iton pinaka, kuan, pinakahirani talaga, no? Itbayat, Batanes, 22.1 degrees north. Ay, makusog talaga hiya. Ano nga bagyo, 130 kilometers per hour. Harani hiton sentro, so Basco, 160 kilometers per hour. Tapos it iya kusog, ano, hiton iya pagkiwa, 15. Hiton iya hinidalagan, 15 kilometro por ora. So, storm signal number 1, may-ada pa didto hiton Gonzaga, Santa Ana, Babuyan Islands. Okay, so may-ada ginpailarom ha storm signal, pero tipakadto na talaga hiya Taiwan. Adton nasabi nga bagyo. Pero adi pa hiton sakob, ano, hiton aton Philippine Area of Responsibility. Sige, ibig sabihin, hala, kilawan ta iton satellite image. Ay, okay naman didi iton aton kalangitan, madampog la, may-ada la mga pagdampog daman. Siguro dara pa daman hini, ano nga bagyo. Okay. So, waray man didi daman na forecast hiton PAGASA didi ha aton. May bahin niya. Kaupay ti adi nga ira kuan hit PAGASA, may-ada nira lecture. Ano kuno iton PAR? Ano iton tropical cyclone? Mga bagyo ba? No? Yana nga Weather Wednesday. Sige, pamamatian ko na ron niyan katapos iton program. Maupay nga mga impormasyon. Alright. Oras naton, 21 minutos na nakalabay han alas 5 ha kulop. Siyempre, ano, didi ha butnga hiton aton daman program. Makuha liwat kita hin latest nga mga balita, impormasyon para aram naton ano iton nahitatabo dinhi naman hiton aton palibot. Pero an aton mga balita, ano, nahisentro talaga, nahisentro talaga hadton mga nahitabo dinhi naman ha Region 8, ano. An shooting incident dida naman ha San Jose National High School ha Tacloban. Hain kuno ito, ate, iton San Jose National High School? Di ba aadto dapit iton airport sa San Jose? Asya it hiya dida nga area. Didto ha Tacloban. Di ba? Aadto iton airport. So, dida hiton nga area. Dida iton nahitabo iton nga insidente dida hiton Lunes nga adlaw. Shooting incident hin mga minor nga mga estudyante, 14 and 15 years old la, imagine, ano? May-ada na nira sugad nga klase iton guts, nga hin maaram na hira magpabuto. Na-train gadoy, ano? Which is dapat bawal talaga iton, ano, sugad hiton nga mga pangidaron, pagtututdoan hiton pagkakapot hiton pusil, magkakamay-ada hin access hiton pusil. Dapat iton aton mga tag-iya hiton mga pusil, mga responsable da man, ano? Kasi kadako hiton nga kabarabtonan. Imagine an usa, kan an pulis, an usa nga pusil dida, iya umankon, no? Adton usa hadton mga nanmusil didto ha San Jose. So, yana, ita didto ha Twitter da man. It dako da man nga kabarabtonan, ano, aada da man hadton tag-ada hadton mga pusil. Kasi dapat adto nga mga pusil, diri ito na-access hin mga kabataan, bisan pa hin iba nga da man nga tawo. An labi na kay otoridad, imagine, imo pusil gagamiton hin iba, ginamit pa gud ha krimen, no? So, ha pagkayana, ano, nakatutok iton aton gobyerno hiton pag, ano pa daw la ini, rehabilitasyon, no? Nga hin mga intervention, may-ada sumpay hadto, inaako hiton gobyerno iton mga kagarastusan hadton mga biktima, tikang hadton mga naawatan kinabuhi ngada hiton mga nasamaran, tapos may-ada pa nira da man mga psychosocial intervention, mga debriefing, ngada naman hadton mga estudyante, pati mga magturutdo, na-trauma talaga, no? Nanhilantian talaga, no? Kasi kakulop ngani. Oh, pagbisita ni DepEd Secretary Sonny Angara, may-ada pa usa nga teacher dida nga kinahanglan padad-on ngadto hin health facility samtang nakikipag-meeting. Ano? Iton ba nga diri pa nakukuha iton trauma, no? Tapos yana naman hi DSWD Secretary na adton nanginano, no? Ngada da man ha Tacloban, no? So, nasiring naman adton aton bag-o nga balita nga nahikay yana, no? Kay nasingada man ha Tacloban hi DSWD Secretary Rex Gatchalian. Gintikangan na adton multidisciplinary meeting kasumpay hadton school shooting ha Tacloban. Hin-o it nagdudumara? DSWD ngan hin JJWC. Ano yung JJWC? Juvenile Justice and Welfare Committee. Yana nga adlaw Miyerkules, para masiguro nga magdidire-diretso ngan komprehensibo iton suporta hiton kagawaran para hadton mga apektado hadton insidente hin panmusil ha Tacloban City. Yun, nagdumara hin multidisciplinary case conference adton DSWD ha pangunguna ni Secretary Rex Gatchalian, kaupod adton Juvenile Justice and Welfare Committee yana nga adlaw. Lakip hadton gin-iristoryahan dida adton pagpakusog hiton kapasidad hiton aton mga social worker gihapon, di ba? Kay hira man yana iton frontliner. Usa hiton mga frontliners, no? Mga social worker ngan mga frontline personnel pinaagi hin kadugangan nga mga training para hul-os pa nga ma-improve adton ira kakayahan hiton pagkapot hiton mga sensitibo nga kaso. Tapos, syempre, nakiramay duman adton bug-os nga DSWD family ngada hadton mga biktima hadton trahedya ha Tacloban. Ngan ano pa kuno, ate, adton balita hadton kanan yana nga adlaw? Ano? Ay, adton paglubong daman, ano, lubong daman kan Rene Baterbonia, no? Adton usa daman nga atleta, no? Aha. Didto naman ini ha, an usa nga atleta ha Ateneo. Basketball player, ano nga kilala? Bata pa naman, 18 anyos la nga nalumes. Kuno ano, pero ngada yana padayon pa iton imbestigasyon. So yana, iginpahimutang na hiya. So actually, asya ini iton mga dako naton nga mga balita. Tapos yana naman, iton mga pitad naman yana hiton aton gobyerno in mga naghihimo hin mga pitad nga diri na utro mahitabo in sugad nga makarimadi mga insidente, ano? So, nagbuburublig mga awtoridad, Department of Education, mga stakeholder para pakusgon iton mga pitad panseguridad, ano? Labi na dida hiton mga eskwelahan. O, di ba, iton iba nagrereklamo na ngani nga nagkaka-late adton mga kabataan dara hiton mahugot nga inspeksyon nga binubuhat, ta kay kon dako naman daman iton eskwelahan, iton pag-agi hiton mga kabataan para hiton inspeksyon, ano, will take time talaga nga siguro bangin nga hiton pag-abot kon magigin istrikto talaga iton inspeksyon hiton mga bag hiton aton mga kabataan, bangin nga hiton ka-dismissal, no? Pero kailangan magkamay-ada hin kuan, magkamay-ada hin mahugot talaga, ano, nga seguridad ha sakob. Sunod-sunod nga mga insidente hin mga karahasan nahitabo dida hiton mga eskwelahan. Ikapira ba adton Tacloban? Ikatulo or ikaupat? Tas kakulop may-ada daman, pero gawas na hin school, pero involved la gihapon in mga kabataan. Ha amon panahon, waray hit sugad. Ay, kuno, Ate Imani, pa aton iyo panahon. That was a long time ago. No? Kasi kadamo na hiton impluwensya na ngada hiton aton mga kabataan, no? Ini nga mga extremist nga mga, ano ini, nga mga games, iton exposure ha social media. Damo na nga mga factor, ano, nga kundi nakaka-trigger naman hiton na diri na maupay nga pamatasan hiton aton mga kabataan, ano. Okay. Sige, magandang afternoon. Kadi unta an aton mga ka-partner yana nga oras. Hala, hira hin-o. Aadi Gina Baola Campoto. Hi, Gina. Magandang afternoon. Thank you for joining. Nasiring nga, Ate, maupay nga kulop. Shout out gad la po ak kan nanay ngan tatay adto hira ha Tabuk, Llorente. Alam ko yung Tabuk, Llorente kun hain. Basta nahingadto na ka Barangay Tabuk, Llorente. Asya nga aram ko, sige, nasiring hi Gina, para ngada kan iya nanay ngan tatay. And where are you man, Gina? And Sunny Bahi, shout out ha Barangay Cancelides, Hernani. Eastern Samar Bahi family. No? And Jennifer Gulmatico, shout out tikang ha Barangay Can-abong. Sige, thank you for joining ha aton program. Oh, ano pa aton kinatuan aton daman han aton secretary hiton DSWD. Nasingadto talaga hiya ha San Jose National High School, ano, kun diin nahitabo adton na insidente hin panmusil kay iya liwat karuyag personal nga hibaroan adton sitwasyon hiton eskwelahan matapos adton insidente dida hadton Lunes. Nakipagpulong hiya ngada hadton mga opisyal hadton eskwelahan, iba pa nga hintutungdan nga ahensya daman hiton aton gobyerno para matuhay iton baton, intervention hiton aton gobyerno, ano. Adton ira nakikit-an talaga, no, nga importante ha pagkayana nga ihatag amo iton psychological support, debriefing ngada hiton mga estudyante kay siring pananhilantian talaga hira hin sobra, no. Hinubat adton di manhihilantian, labi na kon dida ngahaw adton mga kaklase hadto nga mga naawat an kinabuhi. Kay hira man adto nakaatubang daman, ano, hadto nga mga salarin, no? So, diri la mga estudyante ito nanginginahanglan hini nga psychosocial support, pati mga mga magturutdo, pati adton pamilya hadton mga biktima, no? So, asya ini iton padayon nga ginaalalayan hiton DSWD, labot la daman hadton mga ayuda pinansyal ngan iba pa nga serbisyo para hadton mga apektado, no? Siyempre, ha parte hadton aton mga awtoridad, iginpadayon adton kaso kontra hadton mga suspect. Adton usa, ano, asya adton nakasuhan. Three counts in murder, kay tulo adton namatay. Tapos tulo adton frustrated murder, kasi tulo adton mga makuri adton kabutang. And then, damo naman nga ihap hin serious physical injury, kay adton mga nagkahihibang, nagkasusamaran, inabot daman hin 20. No? So, iginkargo iton ngadto, ano, ngada hadton usa hadton mga suspect, adton mas tigurang, adton 15 anyos. An 14 anyos naman, wara niya kabarabtonan, ano, pero ipapailarom talaga hiya hin rehabilitasyon. Dara hiton iya edad, tapos subay hiton iginsasagda hiton balaod, kay kailangan daman talaga kita magsunod hiton balaod. Hello, Aling Diday. Hi Aling Diday nasiring, maupay nga kulop, Ate Daisy. Hi, thank you for watching. Pati hi Tiyo Josue. Maupay nga kulop, Ma'am Daisy. And hain daw la kamo? Oo, di ko mahilugar. Nasiring hi Gina Baula Campoto. Ate, pwede nim patukaron iton Bawal na Gamot kay asya iton paborito ni nanay, tatay. Maupay nga tukar. Magbabaralsi kita hini. Maria, aw, Gina Baula Campoto. So, 35 minutos na nakalabay han alas 5 ha kulop ha Taramdan Ballroom ng Bayan and More. And syempre, ballroom na kita. Isagani Lapada, maupay nga kulop, ma'am. Namamati kami didi ha Casiguran, Aurora. Uy, harayo man. Kamakaluluoy adton mga kag-anak, paluyo, pati adton kabataan, biktima, ngan pati mga kabataan nga biktima ngan suspect. Oo. Actually, ano iton nga mga kabataan nga waray pakapanhuna-huna. Pero nasiring, ano, kun ano, iton impluwensya kasi yan iton kabataan, iton ngani nga mga games nga mga bayolente. Karuyag nira pagsugaon ha aktual. No, ta kay iba man la daman kunta it iton, kasi nga diri hiya talaga maupay iton nga mga bayolente nga klase hin mga games, dapat ipagbawal iton. Kay nakikit-an daman dida, ano, nga adton usa hadton mga suspect na-engage hiton nga mga games nga mga bayolente, to the point nga iginrekomendar ngan ha pagkayana iginbawal na iton nga application nga games, ano, dinhi naman ha Pilipinas. Diri maupay nga impluwensya nga diton kabataan. Kay hi kita daman nga mga kag-anak, aton gad daman iton responsibilidad nga ginkakalawan ta kun ano iton mga ginbibinwat hiton aton mga anak, ano iton ira mga games nga ginpipinan-uyasan, kasi somehow may-ada iton iya epekto. May ngani iton epekto ngada hiton ira dapat mga ginbubuhat, di ba? Nga na-hook na la hira dida hiton games hiton ira cellphone, dida hiton mga laptop, to the point nga wara na ngani mga gamit. Tapos pag im na ginsusugo, paglilihog la nim, mga aringit na kay nadiri ba hiton pagtutukal dida. Which is dapat may-ada la hiton panahon hiton pag-uyas. Diri nga ubos hiton ira panahon nga ada hiton mga games. Ngan labi na ini nga mga games nga mga bayolente, no? Nga hin bulig talaga, diri bulig, responsibilidad ta iton pagdisiplina daman hiton aton mga kabataan. And usa hiton mga bawal dida, iton nga magkamay-ada hin access iton aton kabataan hiton nga mga armas, no? Kay di pa ma it hira sugad iton ira panhunahuna hiton mga tigurang. Pero ada nga 15, May-ada na feeling hiton mga awtoridad, may-ada na discernment, no, kay imagine, ginplanuhan talaga nira. Tikang pa hadton Mayo an sugad nga klase hin ira bubuhaton. Tapos naman, aware iton nga 15 anyos, bahin hiton balaod nga nahatag hit proteksyon hiton kabataan hin mga criminal liability. Ano, kay nasiring, basta magkuan la kuno kita, magbuutan la kuno kita, madali kita nga makakagawas kon makahimo hin mga krimen. Mga sugad hiton an ira mga pag-istorya na. No, so ibig sabihin, very aware hira. Kay lan-usa kasi 14 anyos pa la, no? Pero ano man it nga nasiring nga may-ada barabtonon hiton mga kag-anak. Saada na. So, it nahitatabo naman hini, ano, nga tanan nga mga eskwelahan dinhi ha Pilipinas, amo in naghuhugot na, ano, ginpapakusog iton seguridad. Pinanbubukad na iton mga bag, may-ada na inspeksyon iton mga bag. So, para naman ini la gihapon hiton aton mga kabataan, para hiton ira safety. So, ini nga tanan kaparte ini, ano, hiton mga pagsiguro hit katalwasan hiton aton mga kabataan samtang nga aada hiton eskwelahan kon kay ano naghuhugot, ano. Kay nasiring iton DepEd, ano, nga iton katalwasan, kaligtasan hiton mga estudyante in barabtonon, dapat ginbuburubligan hiton eskwelahan, pamilya, komunidad ngahin gobyerno. Ay, totoo. Mga mapusok na gad pa daman talaga iton aton mga kabataan yana, ano? O, nasiring pa didi, nasiring pa didi. Hala, hi Sunny Bahi, ate, kumusta man iton panahon ngada ha Eastern Samar? Kay ngadi ha Angeles, Pampanga, mauran. Ay, diri mauran didi ha aton, may-ada la mga pagdampog, ano? An akon ngani kasiring daman nga mauran. So far, waray. To the point nga kailangan namon magbis-ig hiton mga tanaman didi. Hiton mga tanom, ano, kay dara hiton sobra hiton kamapaso. So, kon mauran didto ha iyo ha Angeles, Pampanga, didi ha aton, kailangan manubig para diri manlayong o magkamamatay iton mga tanaman. Pero han hadi, nakaabat gud naman kita hin mga pag-uran. Aling Diday, nasiring hi Aling Diday, hala, aton iya daman didi komento. Sana it paghugot hit seguridad hit mga eskwelahan, diri la yana nga bag-o, unta adlaw-adlaw sugad it pag-istrikto. Oo, kay yana mababaraka ka na, ano? Kon may-ada ka estudyante, mababaraka ka na yana. Kay maiha nga oras iton adto hira ha gawas kaysa iton haros aadi ha balay, kay didi hit balay. Oh, pira na la iton ka oras, and then it kadam-an nga oras ira na iginkakaturog, ano? Dako nga oras iton ira igingugugol dida hiton eskwelahan. 8 oras kada adlaw. Tama ba? 8 hours, ano? So, diri naninilikado. Iton ba nga nababaraka kita nga na-expose iton mga kabataan hin sugad. Pero siring pa, dapat nagigibarubantay daman, ano? Dapat may-ada daman training para iton mga kabataan. Ano iton mga angay buhaton just in case. Labot la hiton kanan kuan, kanan linog. Ngayon dapat gintututdoan ta daman didi hiton aton tagsa nga panimalay. Pero it giupay nga igtutdo didi hiton aton mga panimalay para diri nagigin problema iton eskwelahan, diri nagigin problema iton sosyedad, iton tama nga pamatasan, tama nga mga kiwa. Ano? Responsibilidad ta talaga komo mga kag-anak kita. Ngayon labi na daman ini nga bully, nga di daman hira nagigin bully dida hiton sakob hiton eskwelahan. Ano daw la, bisan daman ha Can-avid, may-ada nagkuan, ha Can-avid, ano, may-ada nira gin-rescue nga bata, didto ba ini ha sakob? Ha sakob han eskwelahan nga nahimatay, ano, nadismayo. Kay yana daman iton aton mga kapulisan, nasulod na hiton mga eskwelahan, ano, para pag-secure hiton aton mga kabataan. So, kanina, ano yana, ika-24, ay, okay, kakulop nga adlaw. Ano, samtang adton na mga pulis nakadto han sakob hadton eskwelahan, may-ada nira gin-asistiran nga usa nga bata nga nadismayo. Ano? Kay naobserbaran la anay hadton teacher ngan pira nga mga estudyante. Ah, okay. Nga nadismayo. So, adton mga nagresponde, diri la pag-secure han eskwelahan, nagresponde gihapon adton aton mga otoridad, ano, assistance. Gindara ngadto hin ospital para hin madagmit nga medical attention. So, ganon iton nagigin papel hiton aton naman mga, hiton aton mga otoridad, hiton aton kapulisan, aside la hiton pagse-secure, pagsugad daman hini nga emergency, aada daman hira. Ngan bueno, mga kasangkayan, kinakablas na kita iton aton oras, dinhi kita nagtatapos sa aton pan-Miyerkules nga edisyon ha Taramdan Ballroom ng Bayan and More. Ha ngaran hiton amon station manager, Ate Ruth Rivera Abunda, admin officer Kuya Razel Boboy Rubin, Chief Tech Joy Policarpio, ngan akon naging kapartner, Engineer RV De Dios. Ini hi Daisy Lalosa Bilizar, nasiring damo nga salamat, inyo pakig-usa, maupay nga kulop, and God bless everyone. Mula sa pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas, ito ang Radyo Pilipinas News Update. An aton oras, mga kasangkayan, may-ada na la kita 6 minutos ugsa mag-alas 6. Ngan para han aton mga balita, iya na. Syahan, DSWD, gintikangan na adton multidisciplinary meeting kasumpay hadton nahitabo nga panmusil ha Tacloban City para masiguro nga diro-diretso ngan komprehensibo iton suporta hiton DSWD para hiton mga apektado hadton insidente han panmusil ha Tacloban City. Nagdumara hin multi-sectoral case conference iton Department of Social Welfare and Development ha pangunguna ni Secretary Rex Gatchalian yana nga adlaw, kaupod adton Juvenile Justice and Welfare Committee. Lakip hadton gin-iristoryahan amo adton pagpakusog hiton kapasidad hiton mga social worker, mga frontline personnel, pinaaging kadugangan nga mga training para hul-os pa nga ma-improve adton ira kakayahan ha pagkapot hin mga sensitibo nga kaso. Makikigsumpayan gihapon iton DSWD ha Ateneo Bulatao Center for Psychology Services para ha pagripaso ngan pagpakusog hiton parenting interventions ngan family development sessions para masiguro nga mas epektibo nga mababaton adton mga ayat nga inaatubang hiton mga pamilya ngan kabataan yana. Nagin kaupod hadton pagpupulong hira DSWD Undersecretary Fatima Alia Dimaporo, DSWD Field Office 8, Eastern Samar Visayas Regional Director Grace Subong, Assistant Regional Director for Operations Artemio Bautista, JGWC Executive Director Attorney Tricia Claire Oco, Attorney Bevelyn Monsato, hiton Public Attorney's Office hiton Region 8, ngan Regional Prosecutor Attorney Erwin Maraya. Ngan samtang ha lain pa nga balita, Police Regional Office 8, mas ginpakusog pa iton seguridad dinhi ha Eastern Visayas. Serye hin mga school visitation iginalunsad para mas dugang pa nga mapahilawig o maparig-on o mapahiluag. Ginparig-on hadton Police Regional Office 8 adton mga estratehiko nga pitad ha seguridad hiton bug-os nga rehiyon hiton Eastern Visayas. Ini in para masiguro adton panmaihaan nga kaayusan, kahimyangan dinhi ha aton lugar. Kahimyangan, kaligtasan hiton publiko, ha direktiba ni Police Regional Director Police Brigadier General Jason Capoy. Ngan pinaagi hiton ginpahugot nga police visibility, agresibo nga pagpatrol, ngan sugad man madig-on nga pakikigsumpayan ha mga lokal nga stakeholder, panuyo hiton PRO 8 nga makahimo hin mga komunidad nga talwas ngan may-ada hitaas nga lebel hin kumpiyansa ngada hiton kapulisan. Kadungan hini, nananawagan iton pamunuan ha publiko nga magin mabinantayanon ngan aktibo nga makiusa hiton pagpabilin hiton kahimyangan hit rehiyon. Ngan komo kaparte hiton hiluag nga operasyon, iton personal nga ginpangunahan naman ni Police Captain Lovely Eliza Bonifacio, Officer in Charge hiton Llorente MPS, iton pagdumara hin foot patrol ngan police visibility operation sa Llorente National High School ha Barangay 12, poblasyon hiton Llorente. Ini nga pitad in nagtutuyo nga mapudngan in anuman nga mga kriminal nga aktibidad, siguraduon adton madagmit nga pagbaton ha mga insidente ngan mas mapakusog iton sumpayan ngan kumpiyansa hiton komunidad ngada hiton kapulisan, samtang iginpapabilin naman iton kaayusan dida hiton mga eskwelahan. Samtang komo kaparte naman haton ira preventive education campaign, malampuson liwat nga igindumara hadton Police Regional Office 8 in usa naman nga komprehensibo nga school visitation ngan lecture ha Santa Fe Standalone Senior High School ha Santa Fe, Leyte. Kakulop nga adlaw, adton aktibidad amo in ginpangunahan mismo han Regional Community Affairs and Development Division kon RCAD, ha pamumuno ni Police Colonel Jennifer Sompo. Adton nasabi nga programa in ginhuhurma ngan gingigiyahan hadton matawhan han RCAD adton awareness hiton mga estudyante pinaagi hin pagtalakay hin mga kritikal nga mga isyu ngan mga balaod. Gintalakay dida adton bahin hadton Juvenile Justice and Welfare Act of 2026. Dida liwat gin-istoryahan adton bahin hiton illegal possession of firearms and other deadly weapon, adton youth delinquency, ug iba pa. Ini nga krusada hiton PRO 8 amo in pamatuod hadton ira waray huntad nga dedikasyon nga giyahan iton sektor hiton mga kabataan. Ngan pinaagi hiton pagdadara hiton tama nga hibabroan ngan seguridad mismo dida hiton mga purtahan hit mga institusyon. Iginpapatapod hiton kapulisan nga iton mga eskwelahan hiton bug-os nga Eastern Visayas in magpapabilin nga talwas ngan safe ngan conducive para hiton pag-aram. Ngan samtang ha katapusan nga balita, DepEd Secretary Angara ginpangunahan adton crisis response han panmusil ha San Jose National High School. 15 anyos nga suspetsado ginkasuhan na. Aadi an report. Iginmando ni Education Secretary Sonny Angara an mahugot nga pag-inspeksyon ngan pagpakusog han seguridad han ngatanan nga eskwelahan han nasod. Ini in pagkatapos han madugo nga panhitabo ha San Jose National High School, siyudad han Tacloban, nga ikinamatay hin tulo nga estudyante ngan nakasamad hin 20 nga iba pa. Personal nga ginbisita han Secretary an lugar han trahedya, agod pangunahan an crisis response han Department of Education. Ngan seryoso nga nakipagpulong ha mga lokal nga opisyal ngan Philippine National Police bahin han security loopholes han pasilidad. Iginpahayag ni Angara nga waray kompromiso pag-abot han kaligtasan han mga estudyante, dungan an pagpaabot han kasub-anan tikang kan Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Agod mabaton an dako nga trauma han bug-os nga komunidad, ha gilayon nga nakipagsumpayan an DepEd ha Department of Health, Department of Social Welfare and Development, ngan UP Tacloban Psych. Dungan hini, opisyal nga iginmando han ahensya an mas mahugot nga implementasyon han DepEd Order Number 006 Series of 2026, an Guidelines for Ensuring a Safe and Motivating Learning Environment. Ha ilarom hini, mandatory na an pag-inspeksyon han mga bag, sasakyan, ngan pag-analisar hadton mga naagi han eskwelahan, ngan pagbutang hin mga CCTV ngan metal detectors. Ha pag-atubang ni Angara ha mga magturutdo, iya gihapon gintagan hin duon an importansya han ira mental health. Dapit naman han imbestigasyon han kapulisan, pormal na nga ginpasakaan kagab-i, Hunyo 23, hin patong-patong nga kaso kriminal an 15 anyos nga suspect o child in conflict with the law kon CICL. Naatubang yana an minor de edad hin kaso nga tulo ka ihap hin murder, tulo ka ihap hin frustrated murder, ngan damo nga ihap hin serious physical injury. Samtang, talwas naman ha legal nga kabarabtonan an kaupod hini nga 14 anyos nga suspect subay ha juvenile justice law, kundi ipinaslak na hiya ha Regional Rehabilitation Center for Youth ha Tanauan, Leyte, para han kaangayan nga interbensyon. Para ha Bagong Pilipinas, Daisy Lalosa Bilizar, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Borongan. Mula sa pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas.